Aallakaatitaq Grønlandsbankimiit Air Greenlandimiillu aningaasalerneqarpoq. Aap, isiginnaartut nunatsinni Kalaallit Nunaanni assammik arsarnermi inersimasut 2017-imi unammersuarneranut tikilluangaaritsi. Tassanilu unammisussaapput siullermik aallakaatitatsinni GSS aamma Norsaq, kisianni taakkua tikitsinnagit aatsaannguaq naammasseqqammerparput. Isaanerit aallartinnera taavalu unammersuarnerup pisortaliortumik ammaanera tassani Nuuk aaqqissuisutut tikilluaqqusivoq, aaqqissuisullu sinnerlugit Finn Nielsen tikilluaqqusilluni, taavalu Nuka Berthelsen assammik arsartartut kattuffianni siulittaasoq, oqarta immaqa siulittaasuugallartoq, taanna tikilluaqqusivoq aammalu pisortatigoortumik unammersuarnerit ammarlugit. Unammineq una siulliunngilaq ullumi, tassa ullumi unammisut arlaliupput, tassanilu unamminerit pingasut ualimut aallartikkamik ataatseqeqqa unammeqqaarput GSS aamma N-48, tassa Nagdlunguaminngaanneersoq, tassani Nagdlunguaq, naak, GSS ajugaangaatsiarpoq 50-eraarluni, taavalu Nagdlunguakkut aqqanileraartoq tassa arnani. Aappassaanik unammipput Nagdlunguaq taavalu Nattoralik Paamiuninngaanneersut tassani angutit, tassani N-48 34-raarluni ajugaavoq, Nattoralik 23-raartoq. Taavalu kingullermik uani ammaanersiunngilaataani arnat Team Nuuk, tassa Akulerussat arsaqatigiit, taavalu Norsaq HC arnani unammillugit tassani Team Nuuk ajugaavoq 31-raarluni, Norsaq HC 26-raartoq. Tassa ukua unammisaqattaartussat massakkut unammeriaasissaat imatut aaqqissuussaavoq holdit tamarmik imminnut unammisaqattaartussaapput. Uangalu ateqarpunga Hans Peter Poulsen. Taavalu oqaluttaaqatigissallugu Ammarissoq Fleischer. Uani unamminermi taavalu ilisimatitsissutigalugu oqaluttaasartussat uani allanngorissamaaratta unamminerminngaanniit unamminermut paarlakaalluta ingerlatsissagatta ilagut Finn Nielsen taava Noah Mølgaard aamma oqaluttaasussaallutik. Tassa ukua isaanermi isaanngilaataani taakkua massakkut unammisaqattaartussat assigiinngitsut eqqartulaaraanni siullermik arnani peqataapput Nuuk Nuumminngaanneersoq, SAK Sisimiuninngaanneersoq, Team Nuuk Nuumminngaanneersoq, taava annermik Nuumminngaanneersoq, Norsaq HC Aasianninngaanneersoq, GSS Nuumminngaanniit taavalu N-48 Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit. Tassa arnani unammeqataasussat arfiniliupput ukioq manna. Tassani immikkuullarilaarput ukua immaqa ilisimasatsinninngaanniit allaanerulaartut Team Nuukkut. Qanoq ukua taakkua aaqqissuunneqarsimasut imaluunniit qanoq ukua katersuunneqarsimasut, Ammarissoq? Ukioq manna anden divisionit anguniunnikuupput Sisimiuni. Tassanngaanniit siorna peqataanikuunngitsut SAK unammeqataagamik. Team Nuullu marluullutik anginnikuupput første divisionimut. Team Nuummi arsartuupput, Nuummiut inuusuttuaqqat siunissami piukkunnaatillit, katersorlugit holdiliaralugit unammiarteqataanikuupput Sisimiunut. Taavalu Kaassassummiit, Sommeq Paamiuninngaanniit Kaassassuk Maniitsuminngaanniit ajugaaffigalugit, to-nngoramik taamaasillutik anngullutik. Tassa siunertaavoq taamani første divisioniliortoqarnerani, anden divisioniliortoqarnerani assammik arsarnermi siuarsaasoqarnissaa. Taamaalilluni unamminerusut amerlanerusut ingerlanneqarnissaa. Taavalu Eqqaamaniarpara, anden division aallartilermat holdit naammattusaassagaanni ilaasussat peqataasussat tassa aalajangiunneqarsimasoq allatut ajornartumik nutaamik holdiliortoqartariaqartoq piukkussanik inulimmik. Kisianni taakkua inuusuttuararsuugaluarlutik ajugaasimagamik, ajugaasarsimagamik anguteqataat. Tassa aatsaannguaq uku kingulliullutik unammigamik taakku inuusuttuaqqat assorujussuaq pikkoripput, sukkallutik taavalu arsarnermik aamma ilisimasaqarluarlutik arsariaatsinik qallunaatut taalluaannarlutik spilforståelseqarlutik, baanimiittuusut annermik meeraallutillu arsaqatigiittartuugamik. Aap, taava angutini peqataasussaapput inersimasuni peqataasussaapput Nuuk, Nuumminngaanneersoq, SAK, Sisimiuninngaanneersoq, Nattoralik, Paamiuninngaanneersoq, Norsaq HC, Aasianninngaanneersoq, taavalu GSS, Nuumminngaanniit, N-48, Nagdlunguaq, Ilulissaninngaanniit. Taakkua immikkut holdiliortoqarnikuunngilaq, eqqarsaatigalugit, tassa uani pisariaqarsimanngimmat. Anden divisionimi aamma taakkua, Nattoralik Paamiuninngaanniit SAK-lu. Tassa taakku aamma anguttuupput maani første divisionimi ajugaaniutivinnissamut. Uani aallakaatitassiami aamma piareersarnitsinni aalajangernikuuarput oqaloqatigilaartarniarlugit ukua imaattut unammisussat sioqqullugu qanoq piareersarsimanersut, suna anguniarneraat, suna siunertarineraa, qanoq arsariaaseqarnersut, arlaannik unammillernartunik peqarnersut. Tassani immaqa imaattoq Norsarmiut taakkua siulliutilaaraanni oqaloqatigivakka, sungiusarluarsimanerarput uani sungiusarluarsimapput, aallartiaarlutik ukioq manna, taamaalillutik sapaatip akunneranut arfinileriarlutik sungiusartarsimapput, sungiusarsimapput. Tassa pingasoriarlutik håndboldertarlutik taavalu sinneri nukkassarnermik ingerlataqarlutik. Taakkua massakkut pinngitsoorneqarsinnaajunnaarunarput taama amerlatigisoriarluni sungiusartariaqarneq massakkut ajugaaniarsarissagaanni. Tassa pingaaruteqartartorujussuuvoq aallartinnerminngaanniit sungiusarneq aallartinnissaa, ingammik unammersuarnermi ullut arfinillit massakkut unammisaqattaassapput. Taava immaqa qularnanngitsumik aamma immaqa takullattaassavagut annertuut, tassa ilaanni aamma piareersarluarsimanngikkaanni, nukiit piareersarluarsimanngikkaanni qasulernermi annerneri pisinnaasaramik, taamaakkami aamma pingaaruteqartorujussuuvoq, halli aasaanerani matoqqagaluartorluunniit aamma arpallattaanissaq, periarfissaqaraannilu aamma nukkassallattaanissaq, taamatut GM-imi pitsaanermut arsartunut peqataaniaraanni. Tassa massakkut GSS aamma taamatulli amerlatigisoriarluni sungiusartarsimasoq, taakkua arsartussai eqqarsaatigaanni ukua saqqummerput. Tassani målmandi Inuk Højgaard, taavalu arsartut Karl Frederik Frederiksen, Bruno Bagger, Danny Brandt, Miki Heilmann, Nuka Heilmann, Lukas Aqa Lings, Lars Jørgen Petersen, Inuk Olsen, Milo Rosing, Lars Ole Lyberth, Miki Duku Sørensen, Malik Frederiksen, taavalu målmandi aappaa Isak Olsen. Sungiusaasoralugu Johannes Groth, tassa ukua arsartut imatut nutaartaqavinngikkaluarlutik, nalunngilagut kikkuusut immaqa taamatut oqaatigilluinnarani. Tassa taamaappoq. Eqqaamanerlunngikkukku siorna Lukas Aqa Lings SAK-mi arsaqataavoq. GM-eqataavoq. Taava. Tassa ukua arsartut eqqarsaatigalugit imaakkunarpoq, taakkua sungiusartarnerat eqqarsaatigalugu inuusuttuarakasiullutillu sungiusaqatigiittarput, allanik ilalertaraluarpoq kisianni tunngaviatigut toqqammaviatigullu, tunngaviatigullu imaattorlugu. Tassami nikivissuarnikuunngillat ukua holdeqatigiit annertunerusumik takkuttoqartarpoq, kisianni aamma unikkallartoqartarluni. Taamaammat annerusumik nikerujussuarnikuunngillat, allaaneruallaarunanngikkaluarpoq immaqa Norsarmiuninngaanniit. Tassa. Immikkullu aamma Norsarmiut aamma taamatunnganneq aamma inissisimagunarput. Tassa målmanderissallugu Brian Larsen. Taavalu aamma Inukitsoq Søholm, målmandiussalluni. Arsartorissavaat Ole Jakobsen, Musaarannguaq Ostermann Søholm, David Brandt, Aqqanuka Reimer, Simon Thorleifsen, Abel Frederiksen, Mikkel Ostermann, Kodak Olsen, Aqqaluk Sandgren, Mads Henrik Jakobsen, Inukitsoq Søholm, Inuujuk Ostermann Søholm, taavalu Hector Sørensen, sungiusaasoralugu Tom Ostermann Søholm, sungiusaasoralugu. Taakkua immikkut pingaarutilinnit assigiinngitsunik arsartoqarput, immikkut ukua Norsarmiut eqqaassagaanni tassa ukiut naallugu sungiusarsimapput. Kisianni aamma maani peqataasitaqarput ukiut naallugu sungiusaqatigisimanngisaminnik, tassa Aqqanuka, Musa taavalu Mikkili. Taanna sunniuteqarsinnaanerluni maani unammineranni massakkut. Tassa pissanganarpoq, taakku inuit pingasut taasatit ukiut tamaasa peqataasarput Norsamut. Taamaattumik imminnut ilisarisimalluarput. Pissanganassaaq arsarneq aallartippat imminut arsaqatigiilluarnissaat, arsaqatigiilluarsinnaanersoq ingerlaannaq imaluunniit unamminerup ingerlanerani aatsaat atiartuaassaneraat. Una massakkut unamminissaq finalimut annginnissamut aamma isumaqaleriaannaagami. Uku arsartut massakkut unammisissat pitsaannernut siorna akuupput, GSS pissartaalluni taavalu Norsaq nummer tre-nngorluni. Uani unamminermi ajugaasut sapaatiippamut ajugaaniutivinnissamut periarfissagissaarnerulissasut qularnanngilaq. Tassa ukioq manna unammeriaasissaq imaappoq, unammisartussat tamarmik ataatsimut imminnut unammisaqattaatissapput, imaappoq puljitigut arlaatigut aaqqiisoqarnikuunngilaq, kisianni arsaqatigiittussat holdit tamarmik nalunaarsimasut taakkua imminnut unammisaqattaartussaallutik, tassani pointiunnerpaat ingerlalluarnerpaasimasut tassa taakkua finalertussaapput. Taamaammat ilaatigut aamma aperivara arlaatigut sunniuteqassanersoq taanna. Imaallunilu tassa Norsakkormiut ersarissumik oqaatigivaat ajugaasariaqarlutik aamma unnummut periarfissagissaarnerpaassagunik finale angunissaanut. Tassami anguniarpaanngooq kuultinnannissaq ukioq manna. Pissanganassaaq. Aakanna Musaarannguaq iseqqaartussanut akuuvoq. Siorna aqutsisutut atortaramikku qeqqaniitillugu. Aamma aqutsilluartaqigami. Eqqissisimalluni aqutsisarami ilani malunnartarami, Musaarannguup anigaangat ilai immaqa sukkavallaamik arsartuulersinnaasartut. Tassa Norsarmiut ukiuni kingullerni nalunngilerpagut sukkangaatsiartumik arsariaaseqartartut. Taavalu taassuma saniatigut ingerlattagaat ammaariatik assigiinngitsut taakkua arlalippassuit atortarlugit, kisianni nalunngilaat anginerpaanatik, taamaammat sukkasuumik arsartariaqarlutik. Pissanganarpoq qanoq iluatsitsigissaneraat taanna arsariaasassartik. Tassa ilumoorluinnarputit, Norsarmi arsartui anginerpaanut ilaanngitsut, taamaakkaluartoq sukkapput nikeriataartarlutillu. GSS-ip annaappaa, GSS periarfissillugu saassusseriataarnissaminnut. Taamaalilluni Nuka Heilmann unamminermi isertitsineq siulleq isertippaa. Qeqqaninngaanniit. Tassa saassussinermi tassani pingaarutilimmi sukkasuumik saassusseriaqqaarnermi anden bølgemi taasartagaa imaappoq, uninnani sukkasuumik suli saassussineq ingerlatiinnarlugu naak utereeraluartoq, taamaalilluni inissivinngitsut iluatseqaat. Tassa GSS aamma ilisarnaatigilluartaramik taakku sukkasuumik saassussineq. Taamaasillutik måli ajornanngitsoq aamma pissarsiarineqarsinnaasarami. Tassa GSS annaasseqqippoq målmandiat, GSS aamma periarfissillugu saassusseqqinnissaanut, iluatsinngilaalli saassussinertik, taamaalilluni Norsaq HC aamma saassusseqqittussanngorpoq unammisaminnut. Tassanilu ingerlarusaarlutik. Ingerlarusaarnertik massakkut attappaat eqqissivillutik. Ammaariatit atoraanni tassa stregiminngaanniit avammut ingerlariariarlutik. Ai, måleriarnertik iluatsinngikkaluaraat, kisianni Nuka Heilmann titarnermik assersuisimammat taamaalilluni straffertussanngorput, isertitseriartussanngorput. Akanna inuujup. Piareersarpoq. Aamma Narsarmiut ataaseraartillugit. Isertitsivoq GSS saassussisussanngorlugu eqqissillutillu saassussinertik sanarfissavaat isumaqatigiissutitik aallaavigalugit. GSS-ip pikkoriffigisartorujussuuaa, saassissilernermi tamatigut pajaaq, isumaqatigiissuseertarput, isumaqatigiittarput systemini ingerlatsillutik. Taamaattumik Tami Brandt periarfissaqarluarluni isertitsivoq. Aap, tassaanillu mianersoqqussummik tunisippoq aamma Tami Brandt. Sakkortuallaamik assersuinera pissutigalugu, tioqqaanera pissutigalugu. Narsarmiut periarfissarsiorlutik aallartipput. Avataaninngaanniit tassa arlaleriarlutik massakkut iluatsinngilaq qeqqaninngaanniit måleriaraluarneq, qeqqata tungaaninngaanniit målmandip annaattuaannarpaa. Tassani periarfissillugit GSS-ermiut naak appakaatingajalluinnaraluarluni aportaanera pissutigalugu iluatsinngilaat Narsarmiut periarfissillugit saassussinissaanut sinaaninngaanniit. Aamma iluatsillugu. Sinaatungaaninngaanniit. Inuujuk Ostermann Søholm. Siorna Ilulissani GM-ermata, Norsaq unammineq isiginnaaraangatsigit tassa, isuaniinnerusoq iluatsitseqattaartarput. Aamma immaqa tassani peqqutaavoq ila silataaniittuut anginerpaarsuunnginnamik kisianni arsaq ingerlatipallukkaangamikkit periarfissaq takkuttarput isuani. Tassa appakaalluinnaraluartoq. Titarnerup iluani assersuisumik pissutigalugu. Taavalu aamma titarneq tutereerlugu iluani appakaatereerluni måleriarsimanera pissutigalugu massakkut straffertussanngorput, isertitseriartussanngorput. GSS piareersarluni Nuka Heilmann. Aammalu isertitsilluni GSS pingasoraartillugu. Narsarmiut saassussinertik ingerlateqqittussanngorpaat. Eqqissiivillutik. Tassa oqaloqatiginerani Narsarmiut aamma oqarput massakkut unamminartussaasoq sukkasuuinnaavissuarmik unamminatik sukkassusertik aqunnerunniarlugu kiaallalaartarniarlutik taamaalillutik immaqa assigiinngiiaarnerusumik assersuisui unammillerlugit. Uanilu iluatsinnagu seqinnerlioraa GSS-imiut periarfissaqarput sukkasuumik saassussinissaminnut. Tassa. Aultaani Tami Brandt periarfissarsiorluni. Nuka Heilmann appakaappoq. Isertitseqqillunilu. GSS sisamaqartillugu. Narsarmiut periarfissarsiorlutik aallartittut. Titarnermiittoq periarfissanik tunulluarneqaraluarpoq målmandiatali annaalluataaqaa. Tassa GSS-ip målmanderugaa Isak Olsen assut aallartilluarpoq. Tassa Isak aallartilluaraangami, matusinnaasarami ilaanni isertitsiffigiminaattorujussuanngorsinnaasarpoq. Aamma Isak siorna Savalimmiuni sæson ataaseq arsartuuvoq. Nunani allani unammisartooriarami, GSS-imut sungiusaasorinikuusani Inti Olsen Savalimmiormioq. Savalimmiunut uteriarmat, Isak aamma Savalimmiuni håndboldertarluni misilippaa. Tassa oqaluuserinerani annaassivoq aamma marloriarluni taamaalilluni periarfissat taakkua iluatsinngitsoorlugit. GSS-imiut aamma periarfissarsiornertik iluatsinngikkaat arsarlu tigummiinnarlugu massakkut arsaq immaqa målmandip eqqornerani kiagunneranillu qaasersimammat allarteqqaartariaqalerpaat allarteqqanngikkunikku taarsertariaqassagamikku tigummiuminaassinera pissutigalugu. Takusinnaavarput tujuuluaqqamini allartiinnaraa. GSS-imiut periarfissarsiorlugit aallarteqqipput. Angasiarsuarminngaanniit ungasilaangaatsiarpaat tassa forsvarit qanippallaarnagit aallartillutik. GSS kontranngikkaangamik ilisarnaatsiigamik Ungasiarsuarminngaanniit tuneeraanni aallartittarlugu eqqissiivillutik. Taava arsarneq sukkateriataarsinnaasarlugu. Aamma illutik iluatsinngillugu Danny Brandt tigummineqarnera taavalu aamma mianersoqqussummik tunineqartoq siulleq. Periarfissarsiornertik aallarteqqikkaat. Una tungaaninngaanniit. Nuka Heilmann avataaninngaanniit ajornartorsiutigivallaarnagu aammalu akornusersorneqarpallaarani taamaalilluni isertitsivoq. Takussagunnarsivarput aallartitseriaraluartut aamma utertinneqartarneri, dommerit unamminermi aamma siullerni maluginiartupilussuugaat, tassa aallartitsinermi arsartut tamaavimmik arsaaffimminni imaappoq siuaqqanatik inissisimasariaqarput siullerpaarlu tassa qeqqaniittariaqarluni. Taavalu aamma titarneq tummartariaqarlugu uninngallunilu. Taamaammat ukua periarfissaat immaqa sukkasuumik arsarniarsarineraluaq taamaalilluni kiallatsissinnaavat eqqortumik pinngikkaanni. Norsarmiut periarfissarsiornertik iluatsinngikkaat. Avataaninngaanniit isumaqatigiissutitsik aallaavigalugu Kussi. Sapangittoorpaa saassusseriaraluarnini periarfissillugu GSS-ip ingerlaqqinnissaa. Tassa målinik pingasunik siuaqqapput massakkut aallaqqaataaninngaanniit. Arlaatigut inissinngippat imaluunniit anguallanngikkunikka ajornartorsiuleriataannaapput, målit naak amerlanngikkaluartut, kisianni ajornartorsioqaluttuariaannaapput massakkut arlaannik susoqanngippat. Tassa taamaariaannaavoq. Uani eqqarsaatigivara saassussinermi immaqa Muusaaranguup una akinnattoqqutigivaa ilani ukiut naallugu arsaqatigisimannginnamilu. GSS-imiut arfinileraartillugit isertitseqqipput, taamaalilluni periarfissillugit. Aulu saassussinermi Norsarmiut aportaaginnarnermi kingunilimmi saassussimmata. Taamaalillutik unammisartut GSS periarfisseqqillugu sinaaninngaanniillu GSS isertitseqqippoq arfineq-marloraarluni, Norsarmiut marloraaqqasut massakkut. Tassa aatsaannguaq oqaatigileraluarpara saassussinerminni una iluatsittanngikkunikku målmandi annaattuaannarpagu, tassa ungasilligaluttuinnassapput inerneq, imaappoq nikingassut annertusigaluttuinnassaaq. Taavalu aamma GSS saassussisarneq ila unitsissinnaanngikkunikku. Massakkut ajornarujussuanngitsumik silataani aamma isaatitsipput GSS-iminngaanniit. Immaqa Norsarmiut systeminik atuilaartuugunik isuaniittutik ammaaffiginiarsaralugu taamaasillugu immaqa iluatsissinnaassagaluarpaat. Arfineq-pingasoraarlutillu siuartut GSS periarfissaqarput, tassa immaqa sapinngisamik maannagaaq qanoq iliuuseqalaarnissamik, taannalu aallaavigalugu Norsarmiut målmandertik taarseqallarpaat periarfissinniarlugu immaqa annaassisinnaaniassammat. Eqqissillutik Norsarmiut massakkut saassussipput. Isumaqatigiissut saamiata tungaanut talerpiata tungaaninngaanniit attallugu periarfissarsiorlutik. Saassussineq stregimut, kisianni GSS-ip arsaarai sukkasuumik saassussineq ingerlappaat. Taamaalillutillu isertitseqqillutik, qulingiluaraarlutik Norsarmiut marloraarput. Miilu GSS-imi nummer 11 tassa sukkasuukasiugami. Ukioq manna GM-eqataaqqippoq. Siorna ilaanikuunngilaq. Aamma nunanut allanut unammisartunut peqataasarnikuuvoq. Kisianni tassa akornguteqallattaarnini pissutigalugu uninngalaarnikuugami massakkut uteqqippoq. Tassa Norsarmiut ammaariaasitik imaluunniit ammaariaaseriniarsarisatik iluatsinneq ajulerlugit GSS-imi periarfissiipput sukkasuumik saassussisarnissamut. GSS-ermiullu aamma piareersarput. Norsarmiut arsartiguaat, stregimiittuat, titarnermiittuat, tassa ajattaasimanera pissusissamisuunngitsumik ajattaasimanera aportaajutigaluni ajattaasimanera pissutigalugu. Tassa ileqquuvoq titarnermiittut taakkua ilatik aamma aqqutissiuuttarlugit assersuinerminni inissittarnermikkut ilaannilu tassa kukkusarlugu ingerlatsisarnerminni. Imaat tallit atortoorsimagaanni imaluunniit timi atorlugu unitsitsiniaasimagaanni assersuisunut. Taava tassa angrebsfejlitut nalilerlugu frikastertarput. Narsarmiut iluatsinngisaat aatsaannguaq illuatungaani GSS-ermiut iluatsingajavikkaluarpaat aappakaannerminni. Maluginiarpara oqalunninni ukua Narsarmiut sukkasoorujussuarmik sivikitsumik saassusseriarlutik måleriaqattaaraluarput. Taannalu akornutigeqatarsinnaavaa iluatsittanngikkunikku. Immaqa takussutissaalaarpoq. Sukkavallaalaami immaqa ulapippallaalereerikatassimasut. Una aamma unammineq siulliugami GM-imi uani. Immaqa aamma pissangalaartillit pisimassapput. Uanilu aamma kukkuluttoqattaarpoq aamma. Tunniussinersunneq aallaavigalugu GSS-ermiut Nuka Heilmann målmandi qulaatilaannguarlugu. Taamaalillutik GSS-ermiut siuarput quleraarlutik. Norsaq HC. Team timeout. Team timeout. Pisariaqalerami 10-toorami massakkut. Atagu tusaariartiitsormi qanoq oqaasissaqarnersoq. Piareeqqanerulaarit arsarneq ingerlaartinngilaq. Ataasiarlusi nikikkussi måleriassuusi. Målmandi uninngasoq eqqoqattaaginnarparsi, aaqqilaarsiuk måleriarnersi. Akuerseriarlusi allatut iliussanngilarsi målissuusi taava. Allannguilaarpugut. Mikili iserpoq. Ila. Mikili bakkimi. Aqqalu anilaarputit. Inuujuk fløjimi. Iserputit. Ila. Højre bakkimi. Hej, hej. Hej. Isersimaannarputit. Muusakkut kuutalloqeqqani. Iserpugut. Hej. Tassa eqqaalaagarput aatsaannguaq oqaatigigunarpaa immaqa soorlu sukkavallaamiguna saassussisarsimagunartut, utaqqikataanertik tassani naleqarpallaalersittoorsinnaavaat taamaalillutik ajoritilaannguatsiarput. Tassa taamaappoq aamma ilumoorpoq sungiusaasuat oqaasii, ukua ingerlaannaq målip tungaanut aallarniapallulertarami imatut periarfissat anginerit ujarternagit imaluunniit periarfissarsiorlutik systeminik aallartitsinatik. Kisianni aamma amigaatigilaarpara assersuinerup tungaatigut oqaaseqartoqanngimmat sungiusaasuminngaanniit. GSS-ikkut aamma målertarneri unitsinniartariaqassagaluaramikkit. Soorlu silataaninngaanniit asserneqarneq ajoramik assersuisuninngaanniit taamaasillutik målmandimut aamma assernissaa ajornakusoortarlutik. Norsarmiut periarfissaqarput målernissaminut. Arfi taamaalilluni iluatsillugu. Taamaalillutik nikingassutaasoq måli arfineq-marlunngorpoq. Aatsaannguaq isumaqatigiissusertik atorunikku aammalu tunngaviatigut aamma oqaatigivaa målmandi iluamik måleriarfigisarunikku tassa målertarsinnaapput. Assersuinertik kisianni aamma massakkut iluatsittariaqarlugu. Aamma GSS periarfissarsioq qeqqata tungaatigut forsvarillu assersuaqalugu aamma saassussinertik sukkasuumik ingerlassinnaalerpaat. Aamma paarlaannerluttoorput Norsakkormiut Aqqanuka isernerani isiarpallaarsimarpasippoq. Taamaattumik arsartut ataaseq minut marluk anisimagallartariaqassaaq. Tassa titarnerneq malitassaqaqqissaarami, ima aniniaraanni, iserniaraannilu taakkua titarnerit unioraanni imaluunniit aappaa isiarsimappat tassa 2 minutsini immaqa anisitaasoqassaaq taamaalillunilu aamma arsarneq mumeqqilluni imaappoq GSS saassussineq nangeqqiinnassavaa. Naak torrallaruttorlugu aatsaannguaq. Taamaalillutik Norsarmiut massakkut tallimaannaallutik avataani assersuisussanngorput GSS-ermiut arfiniliusut. Aallartilernermut taasatit taakku arsartut pingasut Norsami sungiusaqataanikuusimagitit ukiut naallugu. Massakkut tamarmik pingasuullutik iserput. Aap. Takussuarput, Mikkili una Norsami arsartoq nummer 23, uteriittorujussuulluni sukkasoorujussuugami. Arsarluariarluni imaassinnaavoq malinnaateqarluartoq isertinneqarnera. Tassa uani pingaaruteqartorujussuarmik iliuuseqarpoq massakkut tassa aamma pilersaarutaareersunik siullermeerlutik isersimateqqaartarniarnagit aalajangersimapput kisianni ajornartorsiorfinni isumalluutissatut aamma isertittussallugit. Taamaammat periarfissarsiorput. Aajulumi qeqqata tungaaninngaanniit målmandi Maasik, målmandi assut aallartilluarpoq, GSS målmandiat. Isa Olsen assut aallartilluarpoq kisianni. Arraa. Mianersoqqussummik tuinnarpoq qaangerneqaraluarluni kisianni iluaqutiginnguatsiarpaa anisitaannginnerminut piariivissuannginnami. Taamaattorli straffe. Titarnerminngaanniit kiserteriartussanngorpoq Nuka Heilmann straffertartorigamikku. Aammalumi salloqittariaraluarnini iluatsippallaarnagu. Isigakkaannaannguatsiarpaa. Qujanaq tassami akissaqarput isaasalerlugu taamaasereernissamut siuaqqangaatsiarpoq målinik arfineq-marlunnik. Kisianni aamma siuaqqangaatsiaraluarluni aamma unammineq mumeriataarsinnaasarpoq. Taamaalillutik Norsarmiut anisimanertik iserteqqippaat 2 minutsit qaangiutereermata. Avataaninngaanniillu isertitseriaraluarnertik iluatsinnagu GSS periarfissillugu massakkut saassusseqqinnissaminnut. Naak unittuusigaluarlutik sukkasumik saassutsinertik, okay. Kiallatsippaat naqqaninngaanniit aallaqqaataatungaaninngaanniit piareersartussanngorlutik. Aamma GSS-ip nukittuffigisarami taanna, sukkasuumik saassussillutik aallarteriarlutik takusinnaagaangamik ajortoq. Taava anillaqqillutik aallaqqaataaninngaanniit aallarteqqippaat. Tunniunnerlukkaa Norsarmiut periarfissipput sukkasuumik saassussissallutik ingerlatsipput. Avataaninngaanniit. Assersuinertik iluatsillugu akorngusernerunik unikaallatsippaat. Avataaninngaanniillu eqqissillutik Norsarmiut piareersaasiorput isumaqatigiissutitik. Pissanganarpoq puigorsimanera imaluunniit attatiinnassaneraat ingerlanertik. GSS. Miilu. Sukkasuumik saassussillutik aqqanileраартилlugu. Tassa aatsaannguaq eqqartugartik aamma attatiinnartuusivaat tassa isumaqatigiikkaluarpat imaluunniit oqaatigigaluarpat utaqqikataajavallaaratik sivisunerulaartumik periarfissaq eqqornerusoq kisianni uani periarfissaq siulleq måleriaraluarput. Uatulli aamma saassussinertik aaqqissuunniarsarivaat avataaninngaanniit, qeqqatungaaninngaanniit, forsvar eqquinnarlugu assersuisui eqquinnarlugu sukkasuumik saassussinersoq periarfissillugu. GSS-ikkullu 12-aartillugu isertitsipput. Lars Ole Lyberth pingajussaa isertitsivoq. Tassa Norsarmiut uku ila uku massakkut avataaniittut Aqqa Nuka, Muusarannguaq, qanormaa, Mikkililu. Ukiut naallugu maani Nuummiinnikoorpasikkamik taavalu immaqa arsaqatigiilluarnikuunatik. Malunnarpasippoq soorunami. Naak saassussineq målmandilu aamma kiisami qaangerneqaraluartoq taamaaliorniarnermini apoqarpallaarsimanini pissutigalugu iluatsinngikkaa GSS-ermiut sukkasuumik saassussinertik iluatsillugu. GSS målinik qulinik siuarsimalerpoq. Tassa håndboldertarnermi målinik qulinik siuarsimaneq immikkuullarilaartarpoq. Angujuminaassinermik kinguneqarsinnaagami måli amerlalaarpoq qulit. Målit qulit amerlaqaat, arlaatigut Norsaq iliuuseqanngikkunik GSS-ikkut unitsinniarlugit, taamatut ingerlaannariaqataannaapput. Norsarmiut periarfissarsiortut iluatsippallaarnagulu qeqqatungaaninngaanniit. GSS-imiut sakkortuallaamik assersuisimanerat aallaavigalugu minutsini marlunni anisitaavoq. Inuk Olsen. Olsen. Taamaalilluni GSS-imiut tallimat assersuisussanngorlugit. Norsarmiut amerlanerussuteqalersillugit, eqqissillutik amerlanerussuteqarnertik atorluarsinnaavaat, taamaalinermi tassa marloraarsinnaagunik taavalu GSS-ermiut isertitsinnagit. Taava. Aamma Tassa taamaattuunngitsumik oqangajavikkunga målmandi eqquinnarmassuk, tassa periarfissaqalissagaluarpoq måli arfineq-pingasunngortissallugit. Kisianni isertitsisariaqarput illuatungaanillu GSS-ermiut isertinngitsoortariaqarpaat. Tassa periarfissatik atorluartariaqarpaat. Massakkut Norsarmiit arsaq inissilluanngitsooqattaaramikkit, Iisaap angimasaanut isertitseriaqattaarami, taamaakkami iluatsippallaarneq ajorpaat iserteriakkatik. Taamaalillutik. Aatsaannguaq oqaatigisat tassa Aqqa Lingsi SAK-miikkasoralugu siorna kisianni allagarseqqammerpunga siornagut ilaavoq GSS-imut aamma. Aap. Taava siornaajusimassaaq immaqa. Suu. GSS-ermiut periarfissarsiorput ikinnerullutik. Tassa Norsakkut iluatsitassartik assarsuineq uani saassussinermiuvoq iluaqutigissagunikkut anisitaasoqarsimanera. Eqqissillutik Norsami piareersarput. Iluatsingajalluinnaraluara. Amerlanerineq atorluarlugu immaqa Nuka assersorsimasinnaagaluarpaa immikkut tikillugu. Nuka aqutsilluartarami saassussisuni. Taamaalillutik Mikkili. Norsarmiut iluatsippaat sisamaarlutik GSS-ermiut 13-eraaqqasut. Taamaannerani GSS-ermiut ulapputeqarpallaaratik arsartussaapput tassa tamakkiisumik arsartoq suli 23 sekundit amigaateqartussaanertik ulapputeqaratik saassussisinnaanngorlutik. Kisianni aamma iluatsinngikkuniku Narsarmiut sukkasuumik saassussisinnaagunik aamma qanilleriaqqiinnarsinnaallugu. Taamaappoq. Sallaatsumik sukkavallaanngitsumik saassussinertik piareersarujorpaat. Sungiusarsimasatik ukiup ingerlanerani ilaanniippoq. Pangallanneq quattoornerni pissutigalugu arlaannik pisoqarpoq Norsarmiut arsaq tiguaat periarfissillugit saassussinissaanut. Ja. Aappassaanit målmandi pannaakkaluarisiit. Aappassaanit saamiata tungaaninngaanniit arsaq tigoqqillugu Norsarmiut iluatsippaat taamaalilluni tallimaartillugit målillu nikingassutaasut arfineq-pingasunngorput. Aappaatigut uggorilaarpara Mikkili Norsami nummer 23 aallaqqaataaniilli isertinneqarsimanngimmat. Soorlumi iseriarmat uumma eqiallappasittut Norsakki. Pisariaqartilluinnarlugulu massakkut. Tassa taamaappoq. Taamaattoqarnissaa GSS-ermiut. Saassussinertik iluatsinngikkaat assersuilluarnertik tunngaviatigut imaattorlugu ulapittorsuunngikkaluarlutik. Periarfissaqarput massakkut saassussilluarnissaminnik. Ulleriaarinertik ingerlallugu saamiata tungaanut. Ja. Aappassaanut arfinilissaanut isertitsipput GSS-ermiut 13-eraaqqasut. Tassa unammineq eqqarsaatigalugu qujanartumik qanilliartorpaat. Aappi. Mål nikingassutaasut arfineq-marluinnanngortipput. Tassa massakkut isuatigut ila misiliillattaaleramik. Taamaakkami iluatsippoq. Målmandilu qaangertalerlugu. Målmand qaangertalerlugu. Kissapput. GSS-ermiut tamakkiisumik saassusseqqissinnaanngorput. Kisianni assersuinertik Norsarmiut iluatsilluaraat qeqqata tungaaninngaanniit unitsillugu periarfissaqalertupput GSS-ermiut eqqissillutik piareersaasiornissaminnik. Taamaattorli aamma qeqqaniittoq. Assersuisoq taavalu aamma stregimiittoq, titarnermiittoq saassussisoq taakkua marluullutik paajuartuassagamik arlaat iluatsitsisarpoq. Aap. Taakkualu iluatsinngippat Nuka. Arfinilissaa isertitsivoq, ajornanngippasittorujussuarmik isaatitsivoq, immaqa Norsaq assersuinermini allannguilaarsinnaasuuguni unitsinniarsaralugu. Tassa akornusersorneqarpassaarami. Ii, akornusersorneqarpiannginnami massakkut. Immaqa femmersinnaappulluunniit. Tassa ataasiuartillugu assersuisoq. Ataasiuartillugu assersuisoq. Taamaanngippat sassarfigipalluttarlugu attorlugu. Norsarmiut periarfissarsiortut. Uutaaninngaanniit arsarnertik sukkatsilaarlugu sinaata tungaanut, saamiata tungaanut, talerpiata tungaanut ingerlateqqillugu, uterteqqillugulu, qeqqata tungaanut ingerlallugu. Periarfissamik iluatsitsingajattorlu. 3 meteri. Avataata tungaaninngaanniit tunniussineq. Saamiata tungaaninngaanniit saassussinertik aallartikkaat qeqqata tungaanut ingerlaqqillugu. 30 tuneriakkani titarnermiittunik tuneriakkani iluatsinnagu 3 metertussanngorput taava tungaaninngaanniit. Taamaalillutik periarfissarsioqqissallutik. Tunniusseriaraluarnini iluatsinngikkaa taavalu sinaatungaani titarnerup iluatungaaninngaanniit assersuisimaneq pissutigalugu massakkut straffertussanngorpoq Norsaq. Taamaalillutik arfineq-marloraarsinnaanngorlutik iluatsikkunikku. Igani straffit siulliit marluk iluatsereernikuugamiuk soorlu iluatsissagaa. Ai. Iluatsinngitsoorlugulu. Taamaalilluni GSS saassussineq periarfissaqaleqqippoq. Tassa nikingassut imaalisarpoq 7-14-imik angusinnaagaluarlugit massakkut GSS iluatsikkunik 5-6, 15-6 siuariaannaavoq. Marloqiusamik nikittarami inernera iluatsinngikkaanni. Taakku Lukas isertitseqqippoq. Tassa arfineq-aappassaani isertitsivoq, GSS måliisa affapajaavi isertippaat. Norsarmiut periarfissarsiorlutik aallartipput. Saassussinertik eqqissivillugu saassussinertik piareersaraat. Qeqqatungaani apeqqutaalluni saassussineq suminngaanniit aallartissanersoq. Saamiatungaaninngaanniit, saamiatungaanut. Taamaalilluni salloqittangaatsiarlugu mikisut assersuisuna. Nalunartunuku. Inuup Ostermann Søholm immaqa straffemik aatsaat isertitsinngitsoornini uggoralugu. Taamaalilluni aamma iluk GSS. Naak Norsarmiut utereeraluartut. Isertitsisoqareernerani taamaalillutik sinaatungaanut tunioraalluarneratigut, tunioraalluarnermini sinaatungaanut ingerlatipallannerani Miilu periarfissippaa. Miilulu itigarajuttorujussuulluni. Ata, itigajuittorujussuulluni. Tassa GSS-inut unammigaanni assersuisuulluni sininnaveersaartariaqarami. Aappassaani iluatsingajakkaluaraat, tassa appakaatingajaavittaraluarpoq Norsarmiut iluatsingajaavillugu soorluuna amigalaaginnaavissoq. GSS-ermiut saassussinerminni team timeout unikkallarneq oqaluussinnaanngorlugit. Taanna unikkallarneq minutsimi sivisussuseqartarpoq, tassani tassa eqqartugassaat tusalaassavagut suna pingaartillugu unikkallarnersoq. Ja, maangalaarpugut. Ja. Lars Jørgen iserputit, junior pause. Forsvar suli aalallugu, sanilersakuut suli. Taava angribimi sukkatserpalaarsinnaasarpoq. Sukkatsilaarlugu, ja. Imatut paasissuaq tacklertitaqanngilaq. Siuangajoq. Aa. Tassa tacklertinneq puluniussaartarami. Arsaq. Sila taaninngaanneersinnaavoq, sila ajunngilaq, apuuffaagittariaqanngilaq. Ja. Arsaq ingerlatereerlugu ajunngilaq, kisianni arsaq aallaraanngillat. Hej! Tassa tusarnaarniarsarigaluaratsigit iluatsippallaanngilagut. Uanga taamaallaat tusaatsiarpara forsvari taavalu arsarneq sukkatsiallallugu. Sinneri tusaanngitsoorakkit. Tassa. Una minutsit kingulliit marluk pingasoraapallannerat imaluunniit iluatsitsinerat immaqa taanna eqqarsaatigalugu suli unitsinnerorusuppaa, naak ulorianartorsiuinngikkaluarlutik massakkut. Tassa neriukkaluarama uku imaluunniit una uku unammissat aallartinnginnerani pissangasimagaluarama siornatigut uku naligiillattaasaramik taamatut naligiinnissaat assut qilanaarisimagaluarakku, qilanaarigaluarakku. Tassa første halvleg una unammineq immikkoortuat siulleq iluatsippallaanngikkaanni taava annaakkuminaatsorujussuuvoq aappassaani, kisianni apeqqutaalluinnassappat soorunami unammineq unikkallarnerani tassa 2,5 minutsi, 2 minutsi qaangilaarpagut unikkallartussaapput taassuma kingorna susoqavissanersoq. Oj. Tassanilu takusinnaavarput ersarilluinnartumik tunuatungaaninngaanniit ajakkaa. Tunuatungaaninngaanniillu ajanneqarnermini tunniussinerlulluni kisianni 2 minutsi anisariaqarpoq. Taamaalilluni Norsarmiut 2 minutsi kingulliit unamminerup affaata sinningajaa tassa massakkut ikinnerussuteqalertussaallutik. Ajornarsigaluttuinnartippaat taamaaliorlutik. Taamaalilluni Nuka Heilmann aamma serloqittaalluaqaluni. Attorneqarani akornuserneqarpallaaranilu isertitseqqippoq. GSS-ermiut qulinik siuarteqqilerlugit. 17-7. Minutsillu kingulliit marluk aallartipput. Tassa Norsaq angummatissaginik assersuinertik sukaallattariaqarpaat. GSS isaatitsinera taamatut unitsillugu. Tassami periarfissaqarsinnaapput måli nikingassutaasut massakkut quliigaluartut. Taavalu. Taamaalillutik isertitsinissaraluartik appakaakkaluarluni kisianni stregimut tunniuteriarnerani periarfissanngitsoorpaa illuatungaanillu aamma GSS-ikkut periarfissaarnertik, periarfissarsiornertik iluatsinngikkaat inisiinnarlugu tunniunnerlunneqarnera pillutigalugu. Tassami inernerisaa massakkut neriuutigineqarsinnaasut uaniipput pitsaanerpaamik naligiinniarsarinissartik. Qaninnerpaaq. Periarfissarsiussaguni una unammineq arlaatigut annaanniassagunikku. Imaluunniit pissangalarsitilaarnissaa imaappoq. Immaqa målinik pingasunilluunniit inulernissaat. Unammineq uani GSS ajugaariataassaguni, Norsaq aqagu tassa angutit. NÛK naapitsissaassavaa. Tassani aamma finalimut periarfissaqassaginik ajugaaniartariaqassapput. Una unammineq ajorsassaginik. Taamaalilluni målmandi pannaakkaa Norsarmiut periarfissarsiorput sukkasuumik saassussinermi sinaatungaaninngaanniit iluatsillugu arfineq-pingasoqartillugu Norsaq. Ajunngivimmik sukkasuumik saassussipput. Tassa amerlanerusunik aamma nalunngilagut taamaassinnaasut. Tassa imaappoq saassussisaqattaarsinnaasut sukkasuumik atorluarnerujussuussavat illuatungaanilli annaassisariaqarput. Imaappoq GSS-ermiut isertitsinngitsoortariaqarpaat sukkasuumik saassussissagunik. Oqarnerillu tassa forsvarimiikkunarpoq taanna suliassaq. Taamatut assersuilluarsinnaaginik, arsamik tiguseqattaarlutik taakku sukkasuumik saassusseqattaarsinnaaginik angummassinnaapput. Taamaalilluni unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq kingullerlu måleriarnera atuuttussaatinneqanngilaq asoorarnerata kingorna isermat. Taamaammat GSS-ikkut siuaqqallutik, 17-eraaqqallutik umipput Norsarmiut arfineq-pingasoraqqallutik. Aallakaatitaq Grønlandsbankimiit Air Greenlandimiillu aningaasalerneqarpoq.